Ti Masakbayan. Ti napalabas, inaklon ni Margie ti panagayat ni Rico. Naragsakan mat ni Jenalyn agayem na, para kenkwana. Ken kastamet ten dagiti gagayem ni Rico, para kenkwana. Pinalagipan mat ni Nana Oping ti anak na. Ano addaman ti kaayan ayat daytoy, kat siguraduan na amagustuhan na. Ken impalagip na, at ikayat na apara iti anak na. Kat ti babae ang maipanakkel iti kaadwan. Iti panagsarita da Margie kan Jenalyn. Adda nadlaw ni Jenalyn iti gayem na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas ana pauluhan. Servidora, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya nga rod ti parikot mo. Ibagam ko makanyak. Gayem na. Wano, awan pa nagtalak mo kanyak. Masikogak, friend. Anya, Jak amuno anya ti aramidag. Mariribo ka na. ngam amo ka din ni Rico ti may papan iti dayta. Saan pa'y? Ipakaamom kan ko na Itikas na maamuan na. Ibagam meten kin ni Auntie Emily. Itikas na, amo na. No kayat mo, kaduan ka. Madanagan nak, friend. Jak amuno anya ti reaction da. No bilang laang. Kat, anyangay nga rod. Alangan, nasaan mo nga ibagakan ko na. Ni Rico ti makatulong itaken ka iti dayta a sitwasyon mo, friend. Ne, abay kay pare. Kasla na unag ti pampanunutan ma. Abay nga minaya, anya ti parikot. Agsubsubli ni Jane. Anya? Ni Jane nga ex-girlfriend mo? Uwan pare. Anya? Mariribo ka nak. Jak amo no niya aramidak. Aklunak nga dapay la panagayat ko kan kuana. Ang no apay mo ano nga addan ni Margie. Isumat ti kayat na panagsubli. Ay saos, narigat dayta sitwasyon mo pare. Ang addakan ka dayta. No asino tinatimtimbang kadakwada. Oh, itaman pa'y akas tatila nga manakaw. Adda ka di parikot mau, ajak amaw. Ibagam no anyaman dayta. Iti kasta, amaw. Kan matulungan ka, no addaman may tulong ka. Ay, parikot ko ngamin ni Jane. Ha? Kayat na tagsubli. Amok nga ay ayatang pailaang ni Jane aging gayta. Ah? Anya pailaang nga itar aramidam. Subliya mo na. Nanang, ay ayatak mo't ni Margie. Ay narikaw. Oray saan ko pa'y anakit kita dayjay amarji iti personal. Amok anatimtimbang ni Jane ngam isaw. Ni Jane adda amin kan kuana ti kayat ko iti may samanugang. Adda kabailan na iti biyag. Diadal. Kan adda langana. Saan laeng abasta-basta langa. Iso tay makuna ang maipanakol iti kadwan. Anya? Iso asinaamon da jamarje. Ni Jane ti kayat kaw aparaken ka. Hello Margie. Hello, Rico. Kumusta ka? Apay, asaan ka mo nga agte-text? O nag-chat ka niyak? Anya ka din di mapaspasama kan ka. Okay lang. Awan parikot. Makumikumak lang ita. Iso ajak o na makatext. Ken makaawag. Kasta ka di? Huwag gayam. Kaano nga umay ka? Ada ko maibagak. Anya dayta? Ibagak tulangan, inton umay ka. Sige nga rad. Umayak ta. Apay na ito pregnancy test. Nga inyawat mo kanyak. Masikugak. Ha? Saan mo ka di anang nagtimbagak? Apay, akas ta ti reaction mo. Sigurado ka kaditi dayta nga imbagam. No iti panagkunan kat agang angawag. Nagbidot ka. Saan anasaya at nga angaw ti kastoy, dubilang laan. Anya? Diyak amo no apay akas di mo tinari ko kanyak, friend. Ha? Idi na amo na ama si Kugak. Kasla nagbaliw matan, ti pa nakilangan na kanyak. Ay na friend, di ka ka din mas daaw.
Kaadwan alalaki ita panawin, no naaladan ti kayat da, iiwan ka sa ere. Kasta. Kasarita man na imbag ni Rico. Saan anasaya at dadya nga impakita na ken ka. Rumbang atakderan na ti obligasyon na ken ka. Nang runa iti agbalin nga anak yo. Nanang, ada ko man napatag nga ibaga kada kayo. Anya day ta anak ka. Masikog nga minin ni Margie. No mabalin kat agnaid payla diti balay. Anya. Pangasiw nanang. Di kay kumagkadkad. Italang agkidawa kada kayo iti pabor. Anya tinararamid mo, Rico. Kasanon ni Jane iti kastang inaramid mo. Imbagakmet ken ka ani Jane ti kayat kong agbalin amanugang saan kaday. Anya? Ha, iti kaano man. Jack Maclown da di amarjay. Nagan na paylaang, Jack magustuhanan. Mariribu ka na. Diyan mo daramida, pare. Adagan ka day ta, pare. Adda ka man iti husto nga edad. Alangan mat, ngagpaisuro ka pa lang iti inam. Nga oray may papanin ka na ayat. Saan mat Saan la aday ti parikot ko? Anya pa pare. Diyan may libak. Ay ayat agpailan ni Jane. Isuti kayat ko ang makaden na iti itong palbiyaga. Masigugmatan ni Margie. Anya? Kaya't mo asawan, saan mo atakdaran ti obligasyon mo kini Margie? Takdara ti obligasyon ko. Kasama ti agbalin nga anak mi. Ayan pa nagrik na kasla na pukawan ti panagayat ko kani Margie. Ni Jane ti ayayata ka. Unay kan pare. Saan mat nga ayam dagiti babay, tapno kasta ti aramidem. At damat rik nada masaktan. Nang runan ni Margie. Ha? Agpanunot ka na imbag pare. Narigat, ti agdardarasudos. Mabainak met ngamin nga agdamag iti gayem mo, Jenaline. Auntie, Amangan ngamin no panunuten na, apakibibiyangak tibiyag na. saan mo't siguro akasta, auntie? Kat, anyat ibagbaga na maipapan iti boyfriend na. Ay, day tangarod ti parikot na, auntie. Saan ang masigurado ni Margie, no disidido ni Rico atakderan ti sikog na? Anya, Maasyanak iti gayem ko, auntie. Ninamnaman na adwada asumango iti sitwasyon da ita. Ngam kasla saan mo't? Saan pa yun nga imay nagparparang ni Rico dito ibar? Manumot ten alawas. when ngagpaiso, nadlaw ko mat dayta. Kaasimot ni Margie. Bayam, numara na karumwar iti silid na. Kasarita. Ala, umanugotak nga agnaed kayo dito'y balay. Ngamjak kaya ti buhay prinsesa, ah? Nanang. Ibagam iti day di amarjay, dagiti jak kaya. Kan dagiti banag akayat kaw. Iti kasta, aware iti panagnaed na dito'y balay. Uwe nanang. Di kay madanagan ta saan asadot ni Margie. Amo na ti agtrabaho iti unag ti balay. Nasayat no kasta. Rumbang lang nga muna. Tadusan, talagasan kamay nga kinaawatan. Umanugot ak nga agnaad ta iti balay. Iso na lang, numaanusam ni nanang. Istrikto ni nanang. Ado dagiti banag adi na kayat. Iso, pasensya ka kuman. Anusam asikati agad jas. Okay lang kanya, Rico. Awan parikot iti dayta. Nagpakada ka ni ti boss mo? Saan pa'y? Panggap ko ti agpakada inton malam. Kalpasan ti panagpakadam. Umawag ka kanya. Tulungan ka ang mga wit iti gamit mo. Agyaman unay, Rico. Anya ti planom ita balasan ko. Auntie Emily, sapay la ko mata maawatan dak. Kabailak pa'y mo ti agtrabaho. Iso na laang tasaan akayat ni Rico. Ngamin, medyo madlawan ti tiyan ko.
Maawatan ka. Awan parikot. Sabay la kumata ag talinaad lata ti ayat ken ornos iti nagbaetan nyo. Agyaman ak unay, auntie. No makipagnaad ka iti pamilya ni Rico, anusam, sika ti agad just. No nasken nga awatem ti amin, aramidem. Wan, auntie. Kat no bilang man ta makapagpas ngay kanto, kat kasapulam tumanen ti trabaho. Umay kalat ta ditoy. Welcome ka ditoy. Agyaman ak, auntie. Nakasingsingpot kayo unay kanya. Ay na, sapay la kumatag kinaawatan kayo iti ina ni Rico, friend. Dayta nga ro ti pagdandanagak. No ngamin agis istorya ni Rico. Kanayon na nga ibaga nga istrikto ti inana. Pakibagayam latan. Saan mat siguro abasta agistrikto latan no awan ti makagapo. Ay, sapay kumaa. Oh, adaytan. Lugan ni Rico tinagsardeng iti batog. Ingkan. O sige, inakon, friend. Agan-anad ka ha. Nainbaga oras yun, nana. Kastamad kan ka. Wangayam, sakbay anagam-am mo kayo iti anak ko. Anya ti sigod at trabahom. Kwa, awan, nana. May saaklaan nga babaunan. Anya. Nana. Tapno ammom, anya. Jay ex-girlfriend ni Rico. Kayat na ti makisinoblan iti anak ko. Ito kada day jay. No saan ka kumaamasikog, sinublian ko man ni Rico day jay. Anya. Amok nga aging gaita, kat ay-ayatan pailaang ni Rico ni Jane. Isuasan ka amang namnama, nga ayatan na ka. Nana. Inar-arapaap ko at maasawa ti kakaiso ng anak ko, kat jay adda kabailan na iti biyag. Tay babae ang maipanakal iti kaadwan. Ang babaunan? Nana, saan kumamot akas tati pa nagsasauyo? Apay kit dinasan, kat pudno mag. Naimbag kumanubak ng kaakaskin ni Jane. Ngam saan man? Apay akas ta tilangan. Apay ngagsangsangit ka. Nasayaan ta simbang patkan. Agpudno ka man kanya, Rico. Pudno ka di nga ada ex-girlfriend mo, ngagnagan iti Jane. Akayat na ti makisinubyan kan ka. Ibagam kanyak ti pudno. Sino ti nakaibagay ti dayta kan ka? Saanan anas kan nga ibagakpay. Isu ka di ti makagapo. No apay akanayon asaan ka amakaid na. Isu ka di ti pampanunutem. Margie. Isumungbat ka. Uwen. Pudno. No sino man tinakaidanon iti daytaken ka. Pudno. Aging gaita. Ay ayatag paila ni Jane. Ayun gaputa masikog ka. Napilitan na ka nang yawid ken ka dito'y balay. Ngem, saan na kayat asawan dayta? Ngayayatan ka. Ipagpagapok lang iti agbalin nga anak ta. Anya. Anya ti pagbanagan, ti ayan-ayat da Rico ken Margie. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti tuloy ti seryetay itaalawas ana paulwan. Servidora, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti direksyon ni Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.